Ia, pawb, jyst y fideo sydyn i sôn amdan yr master plan hefo'r helfa wyau yn y byd. So, dwi eisiau chi addurno'ch wyau. Dwi wedi gwneud 2 fama. Dwi'n ffeindio bod just felt tip pens yn gweithio'n rili da, a mae'n quite hawdd wneud. So unwaith da chi wedi llenwi bocs, dwi eisiau chi postio heina wedyn i Glan Morfa. So mae yna blwch bach ar y coedan ar y chwyth yn Glan Morfa. So os wnewch chi postio nhw yn fanna, please, rhwng rwan a dysadwn y trydydd, y dysadwn cyn Pasg, a wedyn ar y Nos Sadwrn yna, bydd yr wyau yma yn mynd o gwmpas yn cael eu cuddiad rownd dre. Felly ar bore Pasg fyddwch chi'n gallu mynd am dro rownd y dre ac yn chwota amdanyn nhw, ac ella tynnu lluniau nhw a gyrru nhw i fewn, a nawn ni rhannu nhw, ac gawn ni weld os fyddwch chi ffindio nhw gyd. Nawn ni gyfri nhw cyn rhoi nhw allan, so gewch chi wneud count. Iawn, diolch yn fawr.